Merry Christmas! Merry Christmas! You guys are awake. I am glad to hear that. Baengh orn nyei jiex Yesu zuqc seix zipv. Buatc mbuo lomh nzoih zueiz jienv ndiev nor haiz ganh nyungc nyei, faaux daaih jiex nor haiz ganh nyungc nyei. Mv zeiz gorngv juangv, yuoqv. Mbuo juangv, yie haiz juangv aqv. Mbuo laengz zingh mbuo duqv mv daan gorngv juangv fai yuoqv longx jiex mbuo duqv siouv. We are very, very blessed that we are able to come together. You may feel a little cool down there, but I am very warm. Not because I'm a hot guy, but it's okay. But we are great that we're able to come together and worship and celebrate the birth of Christ. And for this worship service, I'll try to speak both in Mien and in English. I'll try my best. If you feel that I speak too much in one language, please let me know, and I'll try to adjust as soon as I can. Yie seix gorngv Mienh waac caux gorngv naaiv Aa^gitv waac zuqc mbuo maaih lomh nzoih mbuo maaih mienh lunx mienh, maaih deix mbuo yaac hoqc mbuo nyei mienh waac mv gaengh, mv gaengh taux bieqc hnyouv. Mbuo longx nor, mbuo yaac gauh oix mbuo gorngv deix Meiv-Guoqv nyei waac nor, se gorngv dangh mbuo, yie gorngv yiuc camv ih laangz mbuo tov mbuo sung oc. Mbuo haih mbuo duqv hiuv deix, haih duqv zipv hiuv. Ndaangc yie oix mbenc naaiv Ging-Sou nor, yie naaic nyei dorn, naaic gaax Zachary, Christmas naaic maaih oix jiex naaic haaix nyungc aac? Ninh yie laaic duqv ninh gorngv mv zuqc doqc sou nor. Mv baac ninh gorngv mv zuqc doqc sou, ninh gorngv ninh oix jiex naaic presents. I get lots of presents. I asked Zachary before, I mean, I was thinking about a message, and I asked him, "Zachary, what's the one thing you like about Christmas?" And I was expecting, "Oh, I don't have to go to school. School's out for a couple of weeks." No, he said, "Presents. I would be getting lots of presents." And then it just dawned on me, that's something that I can be talking about. So, through lots of prayers, God has instilled in me, we should talk about present, the gift. Daux gaux camv nyei Tin-Hungh dorh mbuo nyei ih hnoi taan taux mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux zingh nyeic. Cuotv norm hoc-dauh mbuox gorngv, meih duqv zipv mi'aqv fai? Have you received it? At every Christmas Day or Christmas Eve, kids would like to get a gift that they really, really want. Fu'jueiv naaic taux wuov ninh mbuo koi zingh nyeic nyei ndorm fai maaih deix ndaamv muonz nor, ninh mbuo zuov zanc nor, ninh mbuo oix duqv dongh ninh mbuo hnamv lauh haic oix duqv nyei zingh nyeic. Wuov zanc ninh mbuo koi liuz nor, naaic gaax, meih duqv mi'aqv? Meih duqv zipv mi'aqv fai? Naaiv mbuo mangc. Ih jangx taux, yie mv baac duqv jiex zingh nyeic nyei. Mbuo gox deix naaiv nor mbuo mv duqv zingh nyeic aqv. Mv baac yie jangx taux wuov zanc yie duqv norm zingh nyeic. Yie duqv nyungc zingh nyeic naaiv za'gengh buatc, yie duqv daaih za'gengh haiz hnamv gorx. Mbuo duqv daaih haiz hnamv gorx, mbuo zuqc mbuo mv duqv jiex naaiv. I received a very, very valuable gift that I very cherish tremendously when I received it. When you look at this picture, you go, "Why that?" When I received it, it was something new. Dongh yie duqv zipv norm zingh nyeic naaiv benx siang nyei. Dongh yie duqv zipv norm zingh nyeic naaiv, mbuo hnamv daaih lauh haic. Yie duqv norm zingh nyeic naaiv se baav mbuo mangc duqv buatc nyei benx. Maaih deix mbuo lunx nor mbuo mv hiuv. So some of you younger ones, you probably like, "What is that?" That's called a typewriter. Typewriter. When you don't feel like writing with a pen or a pencil, you type it. Loz-hnoi naaic se gorngv mbuo haiz mbuo mv oix fiev nor, mbuo zuqc gorngv haiz mborqv nzaangc dongh joux. You look at this. When I received it, I was like, "Wow, this is something that I always wanted." Yie duqv zipv nyei ziangh hoc naaic, yie gorngv gengh longx jiex, yie daaih hnamv jiex oix duqv norm gengh duqv nyei. Yie duqv naaiv dongh yie doqc ziangx 8th grade nyei maa, ninh mbuo benx zingh nyeic bun mbuo, bun yie zuqc bun mbuo, oh no, Yie mv zuangx, benx bun yie. 39, duqv zipv zingh nyeic nyei hnoi, 6 hlaax 1939. Yiem naaic mingh, mangc gaax, duqv longc ndongc haaix lauh. I received this in June 1989. And let's see how long this gift lasted. 5 years. Why 5 years? Weic haaix diuc naaiv longc 5 hnyangx hnangv? I'm glad you asked. Longc duqv mbuo naaic yie naaic mbuox mbuo, weic zuqc 1939 naaic mbuo duqv liuz, nqa'haav mbuo mingh Sears mangc. Mv daan gorngv hnangv nor hnangv, nqa'haav ninh mbuo aengx zoux nyungc daaih, mbuo mv daan mborqv nzaangc hnangv, ninh mbuo naaic maaih nyungc, ninh mbuo maaih jienv ninh mbuo nyei digital. Meih mborqv daaih liuz ninh mv gaengh bun ninh mborqv njiec zeiv. Meih siou jienv, aav dangh meih nyei aengx nor, mbuo nyei wuov zanc mbuo duqv daaih wuov funx daaih longx haic. Mv baac nqa'haav hnyangx jiex hnyangx aengx maaih siang cuotv daaih. When I got it in 1989, that was the best of all things. But later on, I went to Sears and I looked it up. There's advancement in technology. There's one that has an LCD screen where you continually type and you can store the memory. And once you're done, you hit one button and it automatically types on your paper. The advancement of technology tells us this didn't last too long. Because when I graduated in 1993, guess what? I no longer depend on my typewriter. I have gone through a computer. 1993 wuov nqa'haav yie doqc ziangx high school wuov zanc naaic, nyei typewriter naaic, wuov zanc naaiv gengh maaih mueiz gorngv maaih jaax-zinh gorngv zanc naaic. Weic zuqc yie 1999 wuov zanc yie duqv computer nyei. O, zanc naaiv gorngv maaih jaax-zinh computer. Mbuo nyei dieh, mbuo maaih baaix zeiv. Your table, you will have probably eight pieces of this half sheet. I want us to work on this. Let's work on this. Yietc zungv naaiv maaih juqv qongx oc. There are six cells or six boxes there. I want you, the first box here, to write or to draw your favorite gift that you received. Daauh norm qongx naaiv, mbuo fiev fai mbuo waac yietc norm zingh nyeic dongh mbuo duqv daaih mbuo gengh hnamv gorx, mbuo gorngv hnamv dingc nyei nor, maiv nyungc gaax hnamv dingc aqv. Se gorngv mbuo maaih batv nor, mbuo sung buoz oc. Maaih wuov, mbuo tengx bun batv nyei, se gorngv mbuo maaih batv. If you need something to write with, raise your hand. We have people coming around with pencils. And the second box, please write down when you received it. You don't have to be exact. Da'nyeic qongx wuov mbuo fiev mbuo ziangh haaix duqv zipv. Mbuo zuqc gorngv zuqc fiev za'gengh dongh wuov norm hnoi mv baac fiev fatv deix buonc nor. Nqa'haav laai wuov qongx, nqa'haav laai wuov qongx bun mbuo mangc gaax mbuo nqa'haav norm jaa-sic fai dongh mbuo duqv naaic, nqa'haav mbuo longc ziangx fai longc gorngv ninh siangx waaic fai dongh norm hnoi. Who is brave enough to share? Haaix dauh dangv hlo nyei sung buoz daaih mbuox yie. Melanie. You wanna share? Since I called your name, why not? What is your favorite gift? Oh, okay, I'll do it. Hi. All right, Melanie. My gift is my Very good. And of course, his birthday, May 6th, 2016. Cakes cash. And then duration, from birth till death. Very good. Gorngv ninh 12 leiz nyei dorn. Haaix dauh maaih haaix nyungc oix tengx taan bun mbuo longc dauh, mbuo daaih naaiv cing. 12 nyei sieqv Leiz, ninh cuotv seix hnoi, njang hnoi, December 25th. Oh, very good. Also a child. It's a daughter this time. We see this. Mbuo buatc mv faix fangx, haaix nyungc naaic maaih mbuo jiez gorn duqv zipv, aengx maaih ninh jiez gorn ninh duqv longc ziangx. Aav dangh yie bun mbuo mangc jiex daaih longc mv faix fangx. We're gonna see. It doesn't show up there. Oh, it does show, but it's cut off. When we talk about gift, mbuo gorngv joux zingh nyeic joux waac naaic, maaih nyei longc jienv nyei eix leiz. The term gift has several key points. When we talk about gift, we go, "Oh, it's a gift." Let me share with you some key points. Mbuo mangc deix longc jienv nyei eix leiz oc. Daauh joux. A gift is not a business transaction. Zingh nyeic naaic, mbuo zipv zingh nyeic naaic maiv zeiz zoux saeng-eix nyei gong-bou oc. Mienh bun zingh nyeic, meih bun zingh nyeic mienh naaic mv zeiz zoux saeng-eix weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv zeiz tiuv nyanc. Saeng-eix se yie bun jaa-sic fai yie bun longx nyei, meih oix zuqc caux yie tiuv, meih bun nyaanh fai bun fingx-kouv. Bun cing gorngv zingh nyeic maiv zeiz zoux saeng-eix. Gift is not a business transaction. We also understand that gift, we can't get it from begging. Zingh nyeic naaic maiv zeiz tov duqv daaih. Yie siang oix zuqc mingh tov meih bun naaic mv zeiz zingh nyeic aqv. Yie tov daaih naaic, mienh gorngv naaic tov jaang, mv zeiz zingh nyeic. Understanding that we have to beg for something, it's not a gift. We're not done yet. Third point. We can't get it by force. Zingh nyeic naaic mv zeiz gorngv mbuo aapv duqv daaih. Zeiz nyei hnangv. Se gorngv meih siang oix zuqc aapv mienh duqv daaih bun meih nor, naaic mv zeiz zingh nyeic aqv. Weic zuqc zingh nyeic naaic ninh hnangv gorngv nor, ninh mbuo nqoi eix nyei bun meih. Nqoi eix nyei bun meih nor, if you have to force someone to give you something, it's not a gift, guys. It's not a gift. Because that is given, you know, reluctantly. We're not freely give. And that takes us to the next item. The giver had to sacrifice. Bun nyei mienh zuqc siev. The gift that I got, now it's worthless, but the typewriter I got, my mom and dad had to sacrifice. They had to go out to Sears. They had to pay. They had to buy it for me. Mbuo zipv zingh nyeic, bun nyei mienh oix zuqc siev. Dongh nyei zingh nyeic naaic, nyei maa caux nyei die ninh mbuo oix zuqc mingh Sears, oix zuqc maaiz. Ninh mbuo nyei nyaanh ninh mbuo siou daaih weic maaiz naaic bun yie, oix zuqc siev. Mienh bun zingh nyeic meih, ninh mbuo oix zuqc siev jienv daaih bun meih. And I mentioned this briefly regarding a gift, zingh nyeic. The giver freely gives. Bun nyei mienh baeqc baeqc bun hnangv. Baeqc baeqc bun hnangv. Yie gorngv yie bun liuz meih njang hnoi yie daaih aengx siou naaiv nyei zaeqv. Mv zeiz. Zingh nyeic mbuo bun baeqc baeqc bun liuz ziangx mi'aqv. When people freely give, well, guess what? The receiver must gratefully accept. Mienh baeqc baeqc bun meih mbuo zipv nyei mienh nor, mbuo zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv zipv. Maaih deix mbuo bun zingh nyeic mienh, mienh zorqv yaac maiv jangx maaih deix laengz zingh, mbuo gorngv aav korv-fiqv dingc aqv. Weic zuqc mbuo bun naaic funx jienv zingh nyeic mienh ninh mbuo maiv maaih laengz zingh nyei hnyouv zipv. Yie jangx taux bun mbuo bieqc hnyouv. Zipv zingh nyeic fai mienh bun zingh nyeic meih naaic hnangv nor, yie wuov dorn mienh jangx taux meih. When someone gives you a gift, that means you were thought of. You were thought of because you were on their mind. I guess apparently I was not on someone's mind. I didn't get a gift today. It's not too late. Okay. But there is one point. Mbuo buatc zingh nyeic mv zeiz goux saeng-eix. Zingh nyeic maiv zeiz tov duqv daaih. Zingh nyeic maiv zeiz aapv duqv daaih. Zingh nyeic maiv zeiz bun mienh dongh bun zingh nyeic wuov dauh wuov zuqc siev. Bun nyei mienh baeqc baeqc bun. Mbuo maaih leiz, maaih laengz zingh nyei hnyouv zipv, bun mbuo yaac hiuv duqv ninh jangx taux meih. We understand the different components of a gift. It's not a business transaction. We can't get it from begging. We can't get it by force. The giver had to sacrifice, and the giver freely gives. Receiver gratefully accepts, and because you were thought of. There is one point I did not mention. The term gift will not accept. Okay, excuse me. The term gift will not be part of it if this doesn't happen. Zingh nyeic joux naaic, se gorngv mbuo yietc nyungc gong mbuo mv zoux nor, joux zingh nyeic naaic benx zingh nyeic. Gorngv zuqc, se gorngv yietc nyungc gong mbuo mv zoux nor, joux zingh nyeic naaic mv benx. Haaix nyungc? Mbuo maiv zipv nor, maiv zeiz zingh nyeic. Benx cunh kungx hnangv. Yie cunv naaic hnangv, maiv zipv naaic mv benx zingh nyeic. Naaic cunh kungx hnangv. If it's not a gift, it's not accepted. It's only an offer. If I hand this to you and you don't accept it, it's not a gift. It becomes an empty offer. Yes, it's not a business transaction. Yes, it's not, you're not getting it from begging. Yes, you're not getting it by force, but you're not accepting it. It does not, cannot retain the title of a gift. A gift must be given freely, and a gift must be received with a thankful heart. Mbuo zingh nyeic naaic se gorngv mbuo oix benx zingh nyeic nor, bun wuov dauh benx baeqc baeqc bun, zipv wuov dauh yaac maaih laengz zingh nyei hnyouv zipv nor, wuov nzunc aqv, mbuo benx zingh nyeic. Wuov nzunc se daaih haih benx zingh nyeic. Jangx taux mv goiv fangx, mbuo fiev nyei jiez gorn mbuo zingh nyeic, mbuo ziangh haaix duqv zipv, mbuo setv mueiz mbuo longc haaix norm hnoi ziangx wuov nyei biei jaa hnyangx, nduov lauh deix, nduov hnangv deix. Mv baac yie bun mbuo bieqc hnyouv, yiem seix zaangc nyei zingh nyeic naaic maaih mv joux. Temporary. Caamx baav hnangv, douc baav hnangv. Mbuo nyei zingh nyeic naaiv mv haih duqv lauh. Yiem seix zaangc mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic naaic maiv duqv lauh. Mbuo nyei siang-cie ih hnoi duqv daaih, mv gunv mbuo mingh maaiz daaih an mbou ndongc haaix, siang ndongc haaix youc, njang hnoi hnaang hnoi, jiex mingh i buo biaa hnyangx loz mi'aqv. Temporary. Douc baav hnangv. This gift that we get on earth is temporary. No matter we have the bells and whistles of our new car, you know, you can get the greatest, latest bow on top of the hood. It's gonna deteriorate over years, especially in California with the heat. You're not gonna have it for a good length of time. But I have good news for you. Yie maaih kuv fienx. Mbuo hiuv duqv yietc nyungc, yietc nyungc haih duqv yietc liuz nyei. Mbuo duqv njien-youh, haih duqv yietc liuz maengc. Haaix nyungc? Haaix nyungc zingh nyeic se daaih duqv yietc liuz maengc? What helps us? What is the one item? What is the one gift that gives us eternal, where we can benefit the whole lifetime? I'm glad you asked. M'jangc jiez gorn yie an zingh nyeic ndaangc, an jiez gorn wuov mbuo ziouc haiz zipv liuz naaic longc ndongc haaix lauh. Mv zuqc naaiv yie tiuv deix bun mbuo zipv, yie gorngv mv nyungc zingh nyeic naaiv tengx mbuo ndongc haaix lauh. Liuz mbuo ziangh haaix jiez gorn zipv liuz, bun mbuo hiuv duqv mv nyungc zingh nyeic dongh haaix nyungc. Mbuo yiem seix zaangc, mbuo oix haaix nyungc yaac mbuo oix yietc liuz duqv lauh zeiv. Mbuo maaiz cie mbuo oix longc warranty. Janx bun jienv 3 hnyangx, aengx longc extended warranty. Mbuo mingh maaiz zoux lui-houx jatv, gui lui-houx jatv, aengx longc extended warranty weic zuqc mbuo oix janx beu jienv deix jaa-sic bun longc lauh nyei. Mbuo ganh ni, mbuo maaih haaix nyungc beu mbuo ganh? Se gorngv mbuo ih hnoi mbuo nzuonx seix nor, mbuo mingh haaix? Mbuo daaih naaiv weic yietc diuc, mbuo daaih naaiv hoc, mbuo daaih naaiv hoc yietc dauh mienh cuotv seix nyei hnoi. I just want to remind us in life, we want things longer. We want things to last as long as we can. We want things, for example, if we were to buy a car, we want it to add the extended warranty. 3 years, 5 years, 7 years. If we were to buy appliances, washing machine, a dryer, we add extended warranty because we want our appliance to last as long as we can. How about ourselves? How about our eternal status? The day that you take your last breath, where will you be? Many times we hear it, but we don't put it into practice. We hear it, but we don't accept it. And the next grid, the next cell I want to share is the date you have accepted Jesus as your Savior. We are here. We are not here just to have a little party. We are not here just to have a little potluck. We are not here just to make sure that we come together because we go to the same church. Mbuo daaih naaiv naaiv se gorngv se weic zuqc mbuo oix gapv zunv daaih nziaauc, gapv zunv daaih nyanc hnaangx, gapv zunv daaih laanh jiu tong, mv baac mbuo daaih weic zuqc mbuo houc, houc yietc dauh daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Ninh mbuo Yesu. Mv zuqc naaiv bun mbuo hiuv duqv mbuo ziangh haaix zipv ninh. Aav dangh mbuo mangc gaax muonc deix, mbuo hiuv duqv mbuo zipv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv nor, wuov nzunc naaiv mbuo duqv nyei. This is the gift. The gift of Christ. And many of you will probably ask, "Zay, why'd you put a cross?" Maaih deix mbuo naaic gaax, weic haaix diuc mbuo ziepc nzaangc jaax mv an dongh wuov maaih dauh gu'nguaaz yiem wuov maaih laanh wuov? Question, why don't you put a baby in a manger instead of a cross? I'm glad you asked. The cross, I believe, has a very good significance. Ziepc nzaangc jaax bun cing gorngv maaih eix leiz za'gengh longx haic. Weic haaix diuc? Mbuo nyei, mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh maiv horpc hnyouv, weic zuqc mbuo cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. We are born sinners, and we are not righteous, and we're not right with God. God's standard is perfection. So that's why with the cross, our sin, it's on the shoulder of Christ. And when he died, he bore our sins and made us right with God. And that's the reason why this gift, it will give you the everlasting life. There's not gonna be a temporary. There's not gonna be something like, "Oh, in 5 years, We don't need an extended warranty on this. This is a lifetime warranty. No questions asked. When you accept Christ, you're given that. Mbuo zipv buoz sienx Tin-Hungh wuov hnoi, mbuo duqv mv zeiz gorngv 5 hnyangx warranty, mbuo duqv yietc seix, yietc liuz wuov norm warranty, duqv yietc liuz maengc. Why? Weic haaix diuc? Meih gorngv naaic se weic haaix diuc? Why are you saying that? I'm glad you asked. Maaih i joux. Zingh nyeic caux laengz nyeic waac. There are two parts to this. There's a present and there's a promise. What is the present? 2 Corinthians, it says this, "Thanks be to God for his indescribable gift." Da'nyeic Ko^lin^to 9 zaang 15 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv caux nyei zingh nyeic. He's describing Jesus as the indescribable gift. Ninh beiv Yesu benx mbuo zingh nyeic naaiv gorngv maiv maaih waac gorngv duqv caux nyei zingh nyeic. Maaih joux nyungc baav waac naaic mbuo gorngv, mbuo haih dorh mingh gorngv daaih nor mienh bieqc hnyouv nyei. Mv baac nyungc baav naaic mbuo zungv lorz mv buatc waac mbuo gorngv, mbuo zungv lorz mv buatc waac daaih taan bun mienh muangx. Janx mbuo gorngv, in all, meih gorngv daaih zungv lorz mv buatc waac gorngv, gorngv peix fuc haic aqv. Maiv waac daaih gorngv. Yie jangx zuqc yie mbuo wuov maaih guv doic, ninh mbuo wuov dorh yie mbuo caux ninh mbuo mingh nziaauc yiem Janx nyei, mingh nziaauc nyei kaeqv biauv, Janx nyei resort. Liuz nor yie mbuo, ninh mbuo heuc taux yie mbuo daux gaux caux ninh mbuo mingh nziaauc nyei fai. Yie mbuo a'hneiv gorx zipv, a'hneiv gorx zipv. Hnangv yie mbuo naaic gaax yie mbuo ganh, why? We had, you know, very good friends that have invited us to go with them on vacation at the resort. And we were so excited and honored that we got invited. And we're like in awe of all people, you guys invited us. Mienh camv gorngv buatc mbuo, ginv yie mbuo, mbuo naaic gaax yie mbuo, mbuo caux yie mbuo mingh nziaauc nyei fai? Yietc nyungc, God gave Jesus to us as an indescribable gift is one reason. And I know the reason is when my friend invited us, because they loved us. John 3:16, Mike, Jim Ming read it earlier. It's so popular. But many times we hear it and we understand it here. And we don't internalize it in here. Camv nzunc nor mbuo hiuv duqv mbuo haiz nyei, mbuo nqorngv-famv hiuv nyei, mv baac mbuo hnyouv mv zaangh. Mbuo hnyouv mv zaangh nor wuov nzunc naaiv, weic zuqc mbuo gorngv nor hnyouv zaangh nor tengx mbuo aengx goiv mbuo nyei maengc. He gave us because He loved us. And guess what? Anyone that believes in Him will have eternal life. Ninh bun mbuo weic zuqc ninh ndongc naaic hnamv mbuo. Haaix dauh sienx ninh duqv yietc liuz nyei maengc. That's a promise. Ninh laengz ngaengc waac gorngv, yie bun naaiv mbuo, mbuo zipv naaiv wuov nzunc aqv, mbuo duqv yietc liuz maengc. Longx nyei laengz ngaengc waac. Mv baac maaih joux yie gauh fatv hiuv duqv gorngv mbuo guarantee. Mbuo longc haaix nyungc naaic mbuo gorngv mienh ninh mbuo nqaapv, janx gorngv nqaapv jienv ninh mbuo nyei siou, nqaapv jienv ninh mbuo gaax nor, wuov nzunc aqv bun cing mi'aqv. Gorngv notarize. We know that anything that has a second authorization or a notary, they have that seal of approval, you go, "That's true." Now it's guaranteed. First, we know that it's an indescribable gift. He gave this to us because He loves us. Guess what? This is another promise that is very comforting and the hope is there. You guys see it there? No one can snatch them out of my Father's hand. Mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo zipv liuz Giduc, ninh mbuo yiem yie Die nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv ninh mbuo cuotv. Imagine that. You are saved no matter what. The day you take your last breath, you're gonna be in heaven right there. Apart from the body, presence with the Lord. Apart from the body, presence with the Lord. Mbuo taux nqa'haav laai jiex jienv qiex caux Tin-Hungh. Bun cing gorngv mbuo mv zuqc cai, mbuo duqv ninh mingh haaix ni? Where is he gonna go? Guess what? I can't choose for you. You can't choose for me. The question is, have you received it? Dongh waac naaic aqv, meih mbuo duqv zipv nyei fai? It's easy for us to hear it. It's easy for us to see it. But it's not as easy if we don't accept it. Why? Take us back. A gift is not a gift because when it's not what? Accepted. It cannot be called a gift when it's not accepted. Jangx jienv zingh nyeic naaic, maiv zeiz heuc zingh nyeic se gorngv meih mv zipv. Naaic benx cunh kungx hnangv. Yie guaih cunv meih, meih mv zipv nor, yie daaih dorh jienv naaic benx norm jaa-sic hnangv, weic zuqc meih mv zipv. As we finish off, I'd like to share with you a story that just happened last night. Oix setv weic naaiv yie oix taan deix caux naaiv jiex daaih hmuangx guoqv jaa benx cuotv naaic, yie mbuo mingh wuov Daniel mbuo biauv, wuov Zanc Sic mbuo biauv nor, ninh mbuo yietc zungv muoz-doic mingh gapv zunv daaih, ninh mbuo bun zingh nyeic fu'jueiv, fu'jueiv zueiz jienv wuov mbaih jienv. So we celebrated Christmas early last night, and we were at Daniel and my sister-in-law Miriam's house, and we had the kids seated in rows on the bench. And we asked them to be seated because the siblings would come by with a gift and give to each of them. And so there's this nephew, I'm not gonna say the name because they will probably be upset that I share the name. This nephew refused to take it, refused to accept it. So we have other people, you know, I mean, all the other kids, other nephews and nieces accept their gift, but this one refused to accept anything. Yie mbuo mingh Daniel mbuo nor, wuov deix fun, wuov deix faqv zueiz nzoih nzengc, wuov mbaih jienv douz nor zueiz nzoih mbaih jienv nor, mbuo domh mienh deix dorh mingh bun zingh nyeic ninh mbuo. Maaih deix nor ninh mbuo longx hnyouv nyei, duqv zingh nyeic nor zipv maaih dauh fun nor ninh daaih mv gueix mv gox nyei daaih. Mbuo mienh waac gorngv lamz mv corc ninh dongh njoux lorqc. Ninh daaih zueiz jienv wuov deix daaih bun ninh, ninh yaac mv zipv. Wuov deix fu'jueiv ziex dauh haic ninh zorqv maah zorqv maah, ninh mv zeiz heuc ninh nor. Liuz nqa'haav nor, wuov deix gorngv, wuov deix koi ninh mbuo nyei zingh nyeic, koi nzengc ninh mbuo zingh nyeic, ninh daaih liuz nqa'haav lauh deix. Lauh deix nor, ninh nyei die caux ninh aengx gorngv, aengx gorngv horpc liuz, wuov nzunc aeqv, ninh jiez gorn koi. And then later on, you know, as other kids were opening their gifts, they were so excited, and then his dad spoke to this young guy, and eventually, because other kids were very excited with their gifts, eventually he opened up. I mean, he caved in and he started to open his gift. And the reaction on this guy's face is a big difference between, you know, I'm not responding to you, to, wow! And he started to talk about the gift. He started to show his emotion. And he's like, wow, I like this. I like this. Nqa'haav ninh koi daaih ziangh hoc, ninh koi daaih ziangh hoc wuov nzunc aeqv, ninh zieqv duqv norm zingh nyeic ndongc haaix nzueic, norm zingh nyeic ndongc haaix, dongh wuov ninh oix nyei, wuov nzunc ninh jiez gorn nzangc aqv. O, yie za'gengh oix naaiv haic, yie za'gengh oix naaiv haic. Mbuo oix benx haaix dauh fu'jueiv? Ih hnoi mbuo oix benx haaix dauh fun? Mbuo oix benx dongh haaix dauh wuov mv guen mv goux nyei daaih Buo deix ziex dauh heuc ninh, koi naaiv, koi naaiv, open it, open it. Haaix jaax mv zeiz heuc ninh nor. You know, so many people were encouraging him to open, but he didn't accept it. He did not even flinch. He just stood there like no one's talking to him. And guess what? When he finally opened, he found the value, what's underneath the wrapping paper. The value, what's wrapped under the cloth, the value that was sent to us, we saw it earlier. It's everlasting life. It's forever. Lifetime warranty. No, I take that back. It's not lifetime warranty. It's eternity warranty. Lifetime is when we take our last breath, that's done. But eternity warranty. I just ask you this final question. What is your final answer? Yie maaih joux waac naaic mbuo, meih setv nyei waac-dau naaic dongh haaix joux? Meih duqv zipv nyei fai? Meih duqv zipv nyei fai? Have you received it? You want to be this child that refused, no matter how much encouragement was given. Or you want to receive the child that came to his senses and then later on decided to open the gift that his dad, his uncle, wholeheartedly prepared for him. Only you, only you can make the choice. Only you can answer. Because one day, all of us will be standing in front of God and then ask, "Did you receive my son? Or did you just say, 'You're not talking to me'?" The decision is yours. Mbuo maaih hnoi, ih zanc mbuo mv dau, maaih hnoi mbuo zuqc dau. Mbuo oix benx wuov dauh, haaix dauh fun? Dongh dauh mv guen mv goux, zingh nyeic yiem jienv naaiv mbuo mv oix zipv fai dongh wuov dauh wuov mbuo koi daaih a'hneiv gorx duqv zipv longx jiex ninh a'hneiv gorx zungv nzaangc gorx feix duqv yie hiuv nzaangc nor yie koi daaih caux jienv wuov deix a'hneiv. Wuov deix koi liuz a'hneiv liuz nzunc aeqv, feix duqv yie caux jienv ninh mbuo a'hneiv. Mv baac mv zeiz. Haaix zanc, haaix zanc meih zipv mbuo sienx Tin-Hungh, ninh oix zipv meih. Haaix zanc meih gorngv yie oix zipv zingh nyeic, ninh oix bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. The time is here. The choice is yours. But many times, we tend to switch that, and then we want to make a choice, but we put the time after it, where the time is a little too late. Many of us don't realize we don't live forever. If you go to B Street, you know, the cemetery laying there, people, many of them, they may want to live till 70, 80. They've never gone to 70, 80. The ones that did not accept Christ, you know what? That's a decision. So I just thank the leadership team for the opportunity to share this very important message. I believe that all of us are given the gift, are offered the gift. It's a matter of us making the decision to receive it, to accept it, or it's just an empty offer. It's just an offer and we reject it like it was never given to us. Oix bun mbuo wuov laengz zingh ninh mbuo jiu-baang bieiv wuov cun dauh ninh mbuo yaac wuov mv nqemh heuc taux, naaiv benx wuov taan bieqc taux naaiv gengh yie sienx gorngv longx haic nyei, longx haic nyei zingh nyeic bun mbuo yietc zungv. Weic zuqc se gorngv mv maaih hnangv nor, mbuo mv duqv naaiv nor benx mv maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yaac mbuo waac-dau naaic mv maaih haaix dauh tengx mbuo dau. Mbuo ganh oix dau mangc gaax, mbuo oix zipv fai, fai mbuo duqv zipv mi'aqv fai? For those of you that have not personally accepted Christ, you know, we can talk afterward. And I will make sure that I will talk to you and then explain to you how you can receive this gift. And we will, you know, privately go over this. Se gorngv mbuo haaix dauh mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo eix duqv sienx Tin-Hungh nor, maaih wuov jiu-baang bieiv fai mbuo mv gaengh buangh yietc duqv nyei, bun mbuo hiuv dingc gorngv mbuo hlauv nqa'haav diemv qiex liuz mbuo mingh haaix nor. Laengz zingh oc. God bless you all. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh bun saeng mengh ih hnoi wuov duqv daaih taan caux jienv haic nyei norm kuv fienx oc, bun jiex taux mbuo dauh dauh. Ih hnoi duqv haiz nyei mbuo yaac maiv dungx bun mv norm qangx jiex weic zuqc naaiv norm zingh nyeic naaiv oc, ziangh diuh ninh cunv jienv nyei lorqc, mv baac hnangv jang ninh gorngv nor, maiv dauh zipv naaic, maiv haih duqv norm zingh nyeic caux mbuo nyei buoz. Okay, so mbuo zuqc zipv ninh zanc-zanc bun nyei mv baac weic zuqc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo gorngv mbuo ziangh taux haaix zanc hnangv ninh gorngv nor, njang hnoi naaic se benx mbuo nyei buonc. Aav dangh mbuo cuotv daaih naaiv yaac se mbuo nyei buonc. Hnangv nor, mv gunv gorngv zuov taux yie gox deix, zuov taux yie liuc leiz zaangh nyei ong-zeiv mbuo fai, oc, maa mbuo fai, fu'jueiv fai, nziex taux naaic haiz piatv zuqc norm zingh nyeic, longx haic nyei zingh nyeic yiem Ziouv Yesu Giduc oc. Tov Ziouv ceix fuqv oc, ceng mengh aac, dongh wuov meih benx duqv longx haic nyei cong-mengh camv faaux jienv mingh weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor dongh wuov tov hnyouv ndaauv oc, mienh muoz-doic, mbuo corc maaih gong camv nyei. Okay, dongh wuov mbuo aengx zorqv i ziex norm zingh nyeic oc, dongh wuov dangh bun ninh mbuo maaih zingh ginx nor fai benx ziangx. Okay, mbuo aengx zorqv i ziex norm zingh nyeic, maiv gaengh njormh oc. Ih hnamv daaih wuov, saeng mengh doic kuv fienx daaih taan bun mbuo nor gengh dongh wuov longx haic nyei oc. Okay, mbuo sieqv dorn daaih tengx jiex. Okay, mbuo zorqv i ziex norm zingh nyeic wuov, dongh wuov dangh bun tov dongh wuov Zeux ong-daangc Mai Suiv oc, faaux daaih dongh wuov gorngv duqv dien zingh ginx bun mbuo oc. Wuov bungx saeng-fuqv, wuov mbuo laengz jienv nzung ih muonz. Lai mingh ndaangc. Wuov laengz jienv nzung ih muonz mbuo baaux fai nyei naaiv fai, fai njang hnoi dingc nyei. Okay, okay, nor mbuo zorqv i ziex norm zingh nyeic oc, benx ziangx oc. Okay, mangc mbuo nyei, mangc mbuo nyei ticket oc. Nqa'haav deix buo norm leiz wuov 491, 491, 461. 461. Yie doqc naaiv yie mbuox lorz, mv baac yie bun mbuo mangc daaih naaic. 461. Aav? 461. Kaeqv guangv oc. Jaax-maa dongh deix maah, mbuo haaix norm maaih henv deix, maaih mbuo bun nyei oc, dongh deix diuv jiez sin daaih. Dorh mv jiez daaih zorqv zingh nyeic. 461. Dorh jienv meih nyei wuov ticket faaux oc. Naaiv wuov, mbuo ging wuonc, ging longx haic nyei, zorqv duqv naaic. Okay, meih nyei zingh nyeic wuov, biei, mangc gaax. Oh. Okay, zorqv gau wuov meih Ging-Sou, ih hnoi nyei Ging-Sou waac. Okay, ih hnoi nyei Ging-Sou waac, yiem wuov, yiem wuov, okay, mbuo longc wuov E^fe^so wuov oc. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Mbuo maaih buonc bun jaax-maa oc, laengz zingh camv. Jaax-maa meih zorqv gauh oc. Okay, laengz zingh jaax-maa. Okay, jiex mingh oc. 433, 433, 433. Mbuo ga'naaiv mangc mv mangc liuz doqc naaiv mbuox, mbuo mv mangc haah. Aav, naaiv gorngv yunh hiaangx nyei. Haiz ninh mingh haiz nyei. Mbuo gorngv zuqc yiem naaiv sai duqv nor, zuqc yiem jienv naaiv sai nor. Yie zoi bieqc naaiv gu'nyuoz mingh, zorqv ga'naaiv oc. Okay, aav dangh ninh deix nqaang daaih wuov, sorry, jang mbuo gorngv leiz nyei oc, mbuo mv haih haaix nor, weic zuqc Zuqc yiem jienv naaiv sai, aengx mbuo haih tiuv leiz daaih longx gaax yie. Tiuv leiz daaih longx gaax yie. Okay. Okay, jiex mingh wuov 484, 484, 484. Haaix dauh? Fu Zing nor niaa? Oh, maengc longx diex ga'daaih Fu Zing gorx aac. Oh, mbuo maaih buo Fu Zing gorx faaux daaih. Zorqv meih zingh nyeic, oix zuqc nyei aac, ticket faaux daaih oc. Naaiv Fu Zing gorx oc, wuov ninh longx hnyouv siev jienv ziangh hoc daaih caux mbuo nziaauc oc. Ok, daaih yie mangc gaax meih naaiv maaih zingh nyeic nor. Ok, meih zingh nyeic 21 mangc gaax. Mbuo lorz gaax 21. Ok, naaiv, ok. Ok, naaiv nor meih zingh nyeic nor yie mbuo tov bun jienv Fu Zing gorx liuz yie doqc duqv jienv naaiv. Ih hnoi nyei Ging-Sou oc, this is the message, oc, laengz zingh camv oc. Tov mbuo maaih buonc bun Fu Zing oc. Ok, naaiv yiem I^saa^yaa Sou, Isaiah. Yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac se hnangv naaiv, hnangv naaic, maaih maiv baeqc baeqc ndortv, zungv ziux yie hnamv nyei jauv zoux yaac ziux yie paaiv ninh nyei za'eix zoux ziangx. Naaiv Tin-Hungh nyei waac oc. Laengz zingh camv oc. Ok, jiex mingh wuov 485, 485, haaix dauh? 485. Wow, Andrew, meih daaih zaih nyei waac zuqv nyei. Okay, bring your ticket up, Andrew. 485. Come on up, Andrew. See what you got. See if you get blanket. Yeah. Okay, which one's that? All right, number 3, gift number 3. Wanna go get your gift and then, good. What's that? Oh, man. One for you, one for. All right, so we have Matthew 6:33. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be added to you. All right. Thank you. Oh, okay, maaih norm ninh jienv daaih mangc gaax. Norm naaiv 420, 420, 420. Dauh nyei? 420. 420. Huh? Going once, going twice. 420. Okay, come on up. Is it Dang? Okay, come on up. Okay, Dang Jian Liu, well, congratulations. Get your gift. Okay, 14. Just find your gift, 14, and then somewhere. Oh, very nice, very nice. Come on up, and the message is, it's in there. Okay, so do you want to read it? Okay, you can read it in Psalms. Okay, yie naaiv yiem wuov Singx Nzung Sou oc, Psalms 32. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yie heuc jienv meih tengx, meih yaac zorc yie longx. O Lord my God, I cry to you for help, and you restore my health. Congratulations. Okay. Okay. All right. Aengx maaih camv nyei mbuo dangh mbuo daaih aengx zorqv oc. Hnangv nor tov wuov dangc Lai Suiv oc, tov faaux oc, maaih ceng ginx oc. Ninh mbuo benx jienv dangh wuov saeng-kuv oc. Ih hnoi yie dapv biux wuov gu'nyuoz mi'aqv. Dapv biux gu'nyuoz daaih zorqv. Zuqc aengx dapv biux gu'nyuoz daaih yiem wuov. Check one. Hello, hello. Weic zuqc wuov yie dorn maanc baeqc daaih liuz naaiv 2019, yangh maiv duqv. Da'nyeic hlaax beiv wuov 18 liuz benx baengc daaih ninh yiem zeih ga'naaiv ging wuov mingh mv hiuv mienh. Liuz wuov, hmuangx cie daaih dorh ninh gueic jienv hmuangx, daaih mv hiuv nyungc mv nzang liuz mv lamh taux dorngx. Nduov wuov mborqv dinc daaih lorz taux nyei zinh nauz se butv naaiv ninh mingh taux mangc ninh gorngv, naaic mbuo baamh mienh mbuo maiv maaih hnyouv za'eix zoux aqv. Liuz mbuo zuqc tov Ziouv hnangv deix nor mbuo maiv haih taux duqv hnyouv. Baengc gouv daaih liuz mbuo zoux mienv yaac zoux camv haic liuz maiv haih nor, ninh maiv haih longc zoux ninh zinh jaa baengc hnangv liuz, cingx daaih da'nauz mingh mangc liuz, tengx daux gaux liuz nzuonx daaih aengx tov wuov fin-saeng jiu-baang ziex dauh tengx jienv daux gaux, ninh gueic jienv hmuangx naaic buo norm leiz-baaix mbuo yaac maiv haih hiuv mienh oc. Zoux gau nqa'haav ninh cingx daaih nzang daaih liuz, zingh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv fin-saeng jiu-baang doic dauh mbuo tengx jienv daux gaux liuz mv baac ninh cingx nzang daaih liuz, ziang naaic gueic jienv hmuangx liuz, yie tov da'nauz mingh taux dorh jienv fin-saeng mingh wuov ndau wuov bun nyei dorn zipv Ziouv daaih oc. Liuz cingx daaih ninh baengc longx daaih ih zanc cingx daaih tov kaux bangc Tin-Hungh, mv bangc Tin-Hungh nor zungv mv haih maaih maengc yiem naaiv lungh ndiev. Liuz ninh se duqv sienx Ziouv daaih se zanc duqv baengh orn nyei se daaih maaih jiex hnoi se guaix yiem jienv. Baac yie mv haih gorngv waac, yie yaac mv gorngv jiex waac oc. Baac naaiv deix gorngv haic, yie wuov zungv mv gorngv duqv waac. Laengz zingh camv nyei waac hnangv gorngv nzengc naaiv liuz, yie yaac daaih yie mv jangx gorngv taux nyei mbuox, yie dangc wuonh fioux nyei sieqv nyei wuov, sieqv dorn gauh cin-cai naaiv se fungx lai suiv oc. Laengz zingh yietc zungv dauh yie gorngv nzengc naaiv, gorngv waac yie mv daaih jiex norm dorngx. Laengz zingh haic bun Tin-Hungh oc, hnangv dingc nyei dorn gengh baengc dingc kouv gorx. Nor daaih ndie-sai yaac gorngv mbuo maiv maaih za'eix zoux, bungx mingh haaix ndau yaac mv dapv daaih gorngv duqv haic. Naaiv mbuo bungx bun fienx mingh taux nyei wuov, aengx Stanford nyei ndie-sai ninh mbuo zaah gorngv se mbuo yaac maiv dorngx, maiv dorngx, mbuo se aengx mingh ndau wuov laengz duqv mingh zoux nyei nor oc. Liuz naaiv ninh mbuo gaengh maaih dorngx waac nor zuqc nor, naaiv Stanford nyei ndie-sai gorngv ninh mbuo zaah ndau seix nyei, ndau wuov ndau naaic se ndie yaac maaih caux mbuo fih hnangv nyei. Aengx heuc ndau wuov ndau nyei ndie-sai gunv longc hnyouv zoux mbuo nyei ndie daaih caux ndau fih hnangv nyei. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, yie nyei dorn naaic gengh benx daaih kouv haic, jangx zuqc wuov sux fin gorx gorngv jiex mingh taux mangc naaic gengh korv-lienh gau, gengh jienv baac jiex mingh benx baengc naaic kouv nduoh gorngc ndie naaic daaih liuz jienv hnangv daaih bungx gau naaic sin naaic, ninh gengh mv haih dongz daaih nor gengh sin naaic gengh bungx gau kouv gau. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh jangx tengx duqv nyei dorn longx daaih ei ndie-sai naaic daaih gorngv nyei dorn naaic maiv longx za'gengh kouv haic. Yie ganh yaac yuoqv goux nyei dorn yaac mingh zoux, yie ganh yaac zaux hung gau daaih fomv jienv lorqc jiex mingh jiex daaih hnangv. Liuz daaih yie naaic mangc nyei dorn yaac haiz nyei, yie ganh yiem kouv nor, janx-morc gorngv waac nor mangc mv buatc janx-morc aqv. Yie buatc haiz janx nyei waac go gau, yie gorngv buonc yie mangc mv buatc ninh mbuo, yie nzauh camv jiex ndaangc daaih. Ninh mbuo aengx heuc ga'ndiev emergency nyei dorh yie jiex ga'ndiev naaic, yie naaic yietc hlaax nyei mangc nyei dorn liuz ganh zuqc bieqc ga'ndiev emergency naaic janx zorc yie biei biaa. Laengz zingh haic Tin-Hungh, yie ganh baac zoux kouv gau, Tin-Hungh laengz aengx tengx yie zorc yie longx daaih, ih zanc yie duqv sienx Ziouv se maaih baengh orn yie zoux duqv. Tin-Hungh yaac zorqv yie nyei lorqc guangc, Tin-Hungh yaac zorqv yie nyei mbiaauc guangc. Ih zanc yie se daaih mv zuqc longc biaav, mv baac zaux mun yiem jauv yaac douc, nzauh yaac hngongx oc. Liuz laengz zingh haic Tin-Hungh, meih mbuo mienh muoz-doic zungv tengx yie daux gaux, laengz zingh fin-saeng mbuo, sux mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv gu'nyuoz nyei, meih mbuo haiz nyei tengx jienv daux gaux, laengz zingh yiem ga'nyiec nyei mbuo daaih mv taux, mbuo haiz fienx yietc tengx jienv daux gaux. Laengz zingh camv oc. Yie gengh kungx laengz zingh hnangv, maiv waac gaux. Laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx mienh muoz jiu-baang doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv dauh dauh, ndau wuov daaih bun juv faix aengx mangc dauh dauh daaih mueiz. bun mbuo yaac nduov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, yietc liuz nyanc mv nzengc oc. Laengz zingh camv nyei, maiv gorngv mv baac camv, gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Ninh mbuo maaih siec dauh mv baac Tin-Hungh dorh biaa dauh nzuonx daaih naaiv. Aengx zengc i dauh mv gaengh nzuonx, zengc naaiv yiez caux sieqv naaic mv gaengh nzuonx, sieqv faix. Tov tengx daux gaux jienv bun wuov deix i dauh aengx daaih nor, ninh mbuo duqv sienx hmuangv, duqv sienx Tin-Hungh daaih. Laengz zingh oc. Ok, laengz zingh camv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz oc. Ninh mbuo zoux nyei za'gengh zieqv duqv gorngv ninh mbuo yaac za'gengh oix bun taaih ginc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo maaih dauh dorn oc, ninh mbuo hnamv dorn hnamv, ninh mbuo yaac kaux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh yaac ceix ninh zorc ninh dorn nyei baengc. Ninh mbuo hmuangv doic yaac mv gaengh nangc.